kabayag at tiyempon ngagtartaraken ti kalding ni Arturo. Italay ang napadasan na tinatayan ti Dingwen, gapo ti maipagarop apan ang kagat ti aso, pakairamanan ti panangkaan iti nanguneg na. Awan sa bali amaramidan na, no di iti masayangan. Manipod iti 11 a kalding na, innem kadagito iti natay, ken may sa tinasugatan iti may sa laeng nga aldaw. Istorya na, pasado alauna ti parbangon, iti Disyembre 9 iti paawid dagiti residente iti lugar. Idin tanangeg ti kaanakan na, ti uni ti kalding. Nga adagir-iri nga kalding. Kapanda kinita, may nakinayaban dito yung pamikinita ko. Awanan na tarigya mga kabayanan, ay talong kabayan. Kindwa nga talong nga bumalasitang. Nga na irwarda giyay kinandan. Nagsubli na Arturo iti alas 3 ti parbangon, ken nasirpatan na iti adayo, ti dua nga aso, akulay na labaga ken puraw. Ma'am, nakawayway na nga kastoy, di na ako. Kanyo nga yapon? Naliwaya nga, napangkupay ko bang bantayan nila ti Rabi, ma'am. Nung din lang nga Rabi, naladawa nga panagpakanggan niya da, malum di sumangpit ako. Agsubli akto na madamdam ako na, hindi na iridip ko mo ito. So hamo ni yapon ida? So ko na nipan ni Jen ti kalapawdan. Saan meten adamo ang mapasamak daytoy iti lugar, ken nagpapan iti agdama, saan ang mabigbig no aking dingwen dagiti aso. Katibiling ko amam nga kwa nga iyapon da regiti kalkalding dati asideg ti balbalaydan mam tapno maaboydan laeng ti panaka aso da. Maibasar iti record ti Municipal Agriculture Office, umaboten ti 34 ti kalding api musay, gapo iti kagat, ken panangkaan ti aso tinangunig da. Manipod last kig, idi first quarter last kig, napan ti Gareta, napan ti Sulbek, bimbalasiw ijay sangkintin sa nagsubli di Sulbek, plus nagsubli kadagito yun. As per kadagiti taga barangay, di pa nagatake dagita nga aso kat sumigngat. Uri no nakakulungan, di ba no, di kalding kat nakakulong pumanhaan nga mga pandya asong kubkuban da ijigayadan ti kulungan no makasirrek laeng. Ilaeng mat at alaeng da is jidalom laeng. Tanong maramanandan siguro di bagbagis kat sa bali nga tatitaste bagdan. Patyen ti Municipal Agriculture Office nga asong gala, wenno bulos nga aso, tiken aramid kadagitoy. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.